Hermanos, ay awa'iyik ini. Te jun tatil siempre ya ya'be chicote te snich'ane o ya ya'be castigo te snich'ane. Mayuk ni jun tatil te ma stojobtes te snich'ane, puersa ya stojobtes teme ya xjowik ta be te snich'ane, pero ja'nax te snich'ane. Ja' yu'un teme ja' atat te Diose, entonces ya ya'bat castigo te Dios teme ma xtojobat li' ta banti balumilali. Ta banti Apocalipsis 3:19 ya yal te a: Yo reprendo y castigo a todos los que amo. Sé pues celoso y arrepiéntete. Ma jna' bit'il ay ta kuxlejal te ja'ate, hermanos y amigos. Repente ay k'axem awokol ta banti ayat, skaj te ay veces ma xach'uun mandar, ma xach'uunbe smandar te Kajwaltike. Puersa ya xk'ax awokol yu'un, ya ata awokol yu'un, como ya ya'be castigo te mach'a yal snich'an te Diose. Te mach'a ma yal snich'anuke, mayuk bin spas stukel, aunque ya xbolob, mayuk bin spas, como manix yal snich'anuk a te Diose, aunque lajel nix ya ya'iy xlaj euk te winike. Ay awa'iy ta banti San Juan 10:14: Yo soy el buen pastor, jo'on te lekil kanan chijone. Y ya jna'be sba te chijetik ku'une, y ya sna'bonik jba euk. Yo soy el buen pastor y conozco mis ovejas, y las mías me conocen. Te Kajwaltike sna'oj mach'a a te chijetik yu'une. Ay nix te ma chijuk ya skuy sba ta chij, ya slapbe sk'ulel te chije, pero ma chijuk y ya sna' mach'auk a te Kajwaltike. Ja'nax la cheb, ay la jtentsun y chij, tumin chij, oveja y cabra. Te chije ma xk'ajtaj ta tentsun, y te tentsune, te cabrae, ma xk'ajtaj ta chij. Ja' yu'un te mach'a yal snich'an te Diose, ma nanix ba ya xch'ay stukel a. Ay awa'iy ini, ya jpas repetir yan vuelta. Te yal snich'an te Diose, ma nanix ba ya xch'ay stukel a te yal snich'an te Diose. Teme ya xbolob te yal snich'an te Diose, ya yich' chicote melel yal snich'an Dios, ya yich' nitel sujtetal yan vuelta. Hermanos, ay awa'iyik ini, te jayeb ayex ta banti anaik. Así como el Padre me conoce, y yo conozco al Padre, y pongo mi vida por las ovejas, xchi te Kajwaltike. Teme ay chij y tal te pukuje, we'ot yu'un te pukuj te chije, entonces ma ba lekil kanan chij abi te kanan chije. Ya xk'ot awo'tan, hermanos. Teme ay chij, pero tal te ti'awal choj la yik' bal te chije, yu'unix ma lekil kanan chijuk abi. Pero te Kajwaltike, lekil kanan chij stukel, ja' yu'un ma xbajt ta ti'el ta choj te xchije, melel lekil kanan chij stukel. Ja' yu'un teme chijat yu'un te Kajwaltike, ma nanix ba ya xch'ayat a, melel chijat yu'un te Kajwaltike. Jich yu'un, jich yu'un teme chijat yu'un te Kajwaltike, ma xch'ayat. Teme ya ak'an ya xjowejat beel o ya xjowiyat beel ta be, ya slikat talel ta ora nax te kanan chije, melel chijat yu'un te Kajwaltike. Hermanos y amigos, kalbex jun tebuk breve te bit'il jnopoj tebuk te jo'one, te experiencia ku'une. Jun vuelta ma la jk'an jch'uun spasel predicar. Yu'un la yik'onik bael, la hermano la ta jun campaña la yutonik. Ah, pero ocupado ayon, xchon. Ocupado ayon, si sjunalix te vacacione, puro predicación k'ax ku'un te sjunal vacacione. Ya jkux ko'tan junuk sábado, xchon ta ko'tan. Y ma la jk'anbon ta spasel predicar. Ya bal ana' bi k'ot ta jwenta. Te ma lajon, hermanos. La sniton ta jchikin te Kajwaltike. Y wokol yal Dios yu'un. Ja' sk'an ya yal te chijon yu'un te Kajwaltik abi, manchuke, manchuk ma chijukone chuke, bo'on ti chuke, mayuk bi spas ti chuke. Te mach'a ma chijuk yu'un te Kajwaltike, ma xyich' castigo stukel. Xbajt ta yakubel, xbajt ta elek', lek xan ya xya'iyat te skuxlejale, melel ma sta castigo. Yan te chijetik yu'un te Kajwaltike ya me yich' nitel talel teme ma xch'uun mandar te chije. Ja' te kanan chije ay awa'iy, hermanos y amigos. Te chije, te kanan chije, ay bi oxeb yich'oj te kanan chije. Te kanan chije yich'oj te snaba te'. Ja' sbiil cayado, sbiil ta español abi, te snaba te', te garabato te', te yich'oj te kanan chije. Sok yich'oj te vara, ay svara te kanan chije, a te bi te jun te' te jipil ta xch'ujt, ay te' casi ma ba sta 1 metro te te'e, pero jotbil chukul ta xch'ujt te kanan chij te te'e. Y ta yan yich'oj aceite yan vuelta te kanan chije. Ya jnoptik ta kaltik ta spisil. Te kanan chije yich'oj te scayado, te svara, sok aceite. Yich'oj te sgarabato te', yich'oj te snaba, te yan te' te jipil ta xch'ujte, y yan yich'oj aceite. Pero banti ya xtuun yu'un mine? Te garabato te', te cayado sbiile, ja' abi teme ay chij te nopol xch'ayix koel ta barrancoe. Te ay chij te nopol xch'ayix koel ta koel k'inal. Te kanan chije ya stuun te scayado o te snaba te', ya slik moel tal a te chije. Jich ma xch'ay te chije. Pero teme ay chij te ma xch'uun mandar, puro wil ya sk'an, ya xk'ax ta yan corral te chije. Entonces ya stuun te te', te vara te jipil ta xch'ujte. Y ban ya ya'be, ma ba ya smajbe ta spat, porque bayel stsotsil te chije, ma k'ux ya ya'iy, sino que mero ya ya'be ta banti spat sjol, banti más k'ux ya ya'iy. Y te chije ya x-ok' te chije, y ya sk'an petel yu'un te kanan chij yan vueltae. Ma xamel awo'tanik, hermanos, teme chijat yu'un te Kajwaltike, teme jowiyate, ya slikat talel te kanan chije. Te Kajwaltike la yal jun ejemplo, te ay la 100 te xchije, ay la 100 ovejas. Pero ay ch'ayem jtul. Ay ch'ayem jkojt te chije, ja' yu'un la smak jilel te 99, ba sle talel te kojt xan te ch'ayem te chije, y jo'on abi te ch'ayemone. Repente ja'at te ch'ayemate, y yak slejbelat te kanan chije, y ya stat. Pero te ma xach'uun te ik'ele, te ma xach'uun te mandare, ya me stuun te svara te yich'oj te kanan chije, y ya ya'bat ta banti más k'ux kawa'iy. Hay veces ma ja'uk ataj te castigo, hay veces ja' ya staj te awiname, hay veces ja' ya staj te tut alal awu'une. Obol aba. Ja' lek ak'a aba entrega ta sk'ab te Cristo Jesús. Pero te kanan chij, hermanos y amigos, yich'oj xan te aceite. Te aceite ban ya stuun te aceite. Te aceite ja' ya xtuun yu'un teme ay ejchenajem te chije. Teme ay tsakbil ta, como te chijetike ya x-ayin te a te yaxal ja ta sjol te chije, y ya xlok' te, bit'il kaltik, te yal ja ta sjol te chije. Te pobre chije ya smajulan te sjol ta ton, como k'ux ya ya'iy te sjole. Ja' yu'un te jkanan chije ya smalbe aceite ta sjol te chije, y ya xlaj te xchanul te sjole, y ya xlaj te ban k'ux ya ya'iye. Teme ejchenajem te yakan te chij te tanto ya xbeene, te jkanan chije ya smalbe tebuk aceite ta yakan te chije para que jich ma k'ux ya ya'iy te jechene. Ach'ix keremetik, ants winiketik, teme ay mach'a yuts'inbeyejat awo'tan, teme ay bi bayel ka mel awo'tan yu'un, te Kajwaltike ya ya'bat jun aceite ta banti ajol, ta banti k'ux ka wa'iy, ya me sch'ab te ban k'ux ka wa'iye. Yo soy el buen pastor, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, hermanos, amigos, ay awa'iy bin yal te Kajwaltike: Mis ovejas oyen mi voz. Ta banti San Juan 10:27. Te chijetik ku'une ya ya'iybon te jk'ope, y ya jna'bey sba, y ya me st'unonik. Mis ovejas oyen mi voz, y yo las conozco, y me siguen, dice Jesús. Hermanos y amigos, ay bin ya jak'beyex, ya jojk'obeyex. Ay ba jich awa'iyoj, ay ba jich k'oem ta atojol. Te k'alal la yich' alel te sk'op Diose, la yich' jalel te sk'op Diose, te mero ya xk'ot ta awo'tan te sk'op Diose, sts'ujet ya xk'ot ta awo'tan te sk'op Diose, awo'tanuk xan ka wa'iy xan te sk'op Diose. Ay ba jich apasoj, hermanos. Ay ba jich apasoj, ay ba jich k'oem ta awo'tan te k'alal ka wa'iy jun mensaje ta radio, k'alal ka wa'iy jun mensaje ta televisión, ka wa'iy jun mensaje ta internet, pero mero ya xk'ot ta awo'tan te sk'op Diose, hasta ya xmaluk'el te yalel asite, y mero ya xk'ot ta awo'tan. Ay ba jich apasoj, hermanos. Ay ba jich apasoj. Es que te chijetike ya smulanbeyik te sk'op te maestro yu'unike. Mis ovejas oyen mi voz, les gusta escuchar mi voz. Ilawil te k'alal ay te chambalametike. Aunque pukem ta potrero te chambalametike, k'alal ya xtal te yajwale, ya xuxbaj o ya xuxubaj te yajwale, ya xtal te chijetike. Ya xtal te chijetike, ja'ix te kajwale, ja'ix te mach'a ya skanantayone, ja'ix te ya ya'bon jwe'ele, ya xtal te chijetike, ya sna'be sba bit'il xk'opoj te kanan chij yu'une, te maestro yu'une, te yajwale. Ja'nix jich te jo'otik te jch'uunejtik te Kajwaltike, k'alal la ka'iytik te mensaje, mero ya xk'ot ta ko'tantik, ko'tantikuk ma xlaj te mensaje, ko'tantik ya xjalaj xan bael te mensaje, porque ya jmulantik te sk'op te maestro ku'untike. Hermanos y amigos, te ya'iyel ja' transmisión ini, te ayex ta radio, ta redes sociales. Chikan te chijotik yu'un te Kajwaltike. Pero ya yal li' te Kajwaltike ta banti San Juan 10:28: Y yo les doy vida eterna, y no perecerán jamás, ni nadie las arrebatará de mi mano. Ya jka'beyik skuxlejal sbajtel k'inal, y mayuk bin ora ya xlajik, y mayuk mach'a ya spojbon lok'el ta jk'ab te chijetik ku'une, xchi te Kajwaltike. Ja' seguro ayotik abi, hermanos y amigos. Mach'a k'an spojon lok'el ta sk'ab te kanan chij ku'une. Ja' yu'un ya yal te apóstol Pabloe: ¿Quién nos separará del amor de Cristo? Nadie. Ni ja'uk te wi'nale, ni ja'uk te labanele, ni ja'uk te milele, Ni ja'uk te lajele. Ni ja'uk te bin ay ta toyol, ni ja'uk te bin ay ta pek'el, pero mayuk mach'a ya xju' ya sluk'esotik ta sk'uxul yo'tan te Cristo Jesús. Wokolyal Dios, hermanos, amigos, te jo'otik te chijotik yu'un te Kajwaltike. Ja'nax ya kalbat te yakat ta ya'iyel ini, nopol xlajix ko'tantik. Teme chijat yu'un te Kajwaltike y teme lok'at bael ta banti corral, ay awa'iy ini. Ya xk'ax awokol. Ya x-ok'at. Teme chijat yu'un te Kajwaltike y teme lok'emat ta banti corral, ya kalbat xan. Ya xk'ax awokol. Ya x-ok'at. Como puersa ya sk'an te yak ajokin te kanan chij awu'une te ja' te Cristo Jesús. Ja' yu'un teme lok'emat ta corral, lok'emat bael ta stojol te Kajwaltike, sujtan me talel yan vuelta. Ma chikan, ja' chikan bit'il ay te awokole. Pero teme ja' chijat yu'un te Kajwaltike, ja' ini ja' mensaje yu'un te chijetike. Teme chijat yu'un te Kajwaltike, sujtan me talel ta banti ay te corral yu'un te Kajwaltike. Porque namal me ayat y ya xk'ax awokol. Y ya x-ok'at tey a como k'ayemat a te kanantayel yu'un te kanan chij awu'une. Ay jun vuelta yal jun winik, es que bayel jmul, xchi. La' ta stojol Cristo. Aunque bayel amul, aunque bayel amul la le'oj, aunque ma xju'ix ta alel te sbiil te mulil la pasoje, la' ta stojol Cristo Jesús, ya spasbat perdón. Aunque ja' te jmilaw te bayel mach'a la smil, teme tal ta stojol te Cristoe ya xpasbon perdón yu'un stukel. Tojol nax te awo'tan ya xbajat ta namal ta stojol te Cristoe. Ak'a aba entrega ta stojol te Cristo Jesús. Teme jo'oje pobre chij ya xk'ax awokol, ch'ayemat ka awa'y ya x-ok'at. Aunque ka mak aba ta yakubel, ta bin spasel, pero teme chijate, obol aba, porque xk'ax awokol. Pero la' me te kanan chije, te maestroe yak me slejbelat. K'opoj me ta atojol yo'tik te kanan chije. Ja' me la stuunon. Ja' me la yabtinon, la yabatinon ta sk'asesel te sk'ope, la' laj me ta stojol te kanan chije. Sujtan me talel. Chikan bi yilel te amule, mayuk sk'oplal, la' me ta stojol te Cristo, k'ana perdón. Ma xapasix yan vuelta. Y ya spas perdón stukel te Kajwaltik Cristo Jesús. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik te la awa'iyik a mensaje ini. Kajwaltik me ya'bex bendición. Ach'ix keremetik. Bin a te ya skomat te ma xtalat ta stojol te Cristo Jesús. Bin a te ya smakate. Mayuk bi ya smakotik. La' me ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús te kanan chij, yak me smalibelat. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.